Сондықтан Роза, сізді біз өз республикамыздың атынан Мәскеуде Чайковский атындағы консерваторияға оқуға жібереміз. Сіз бұған қалай қарайсыз? Барасыз ба? Барады. Міндетті түрде барады. Ал ендеше жолыңыз болсын. Мәскеу көтеде алдан болмасын кімен Жоқ, алысқа кет алмаймын Әнім делге арнаймын барма Роза, сенің баруын керек Бармай Сен оқып білімімді ал Алдыңда ғұмырың бар Тоқтал Мәскеудегі жер қиян, сендерді қалай қиям, туған ұям. Қалай қиям. Концерт залы, сахналар, партер балкондалық толған халқың, елгөнерің рух береді, бөленер құрметке әрін көрінін. Ән әлемі қандай тамаша, тылсым сырлар мен жанды жаулаған өнер өмір, әр қашанда ел көңілінде гүлдей лаулаған. Сөз әкемізден аманат, тыңдашы тек сағанақ, бұл қонған ба. Роза, бұл саған берілген бақ, бұл әкемнің аманаты ғой, өтінем Роза. Әке, сөзіне мен тоқталам, әрге соны ақтағам, аттанам. Я, Роза! Аттанам, концерт залы, сахналар, партер балконда лық толған халқың, ел көнерің рух береді, бөленер құрметке әрін-кәрінім. Әнәлемі қандай тамаша, тылсым сырлар мен жанды жолаған өнерлер, әрқашанда ел көңілінде гүлдей лаулаған. Ән жүрегіңнен басталған, Мәскеу көтеді алдан, болмасын күмән. Әке, сөзіне мен тоқталам, әрке соны ақтағам, аттанам.